Ырас саналар, ыңыра турдуннар, үтүө тыллар, кынат буоллуннар, чөл туруктаның, ситихи аргыстаның ген турамыт бүгүнгү кел олор сэхэлгэхиэх билибитин сагалыбыт. Үтүө күннен күндү күрөөчүлөр ытык мааны ыалжыттар. Биһиги ахагас эфир күлэлиибит билсел нөмерге түрдэникке тутагыс тогуһун сэтте бу нөмерге эрген келен биһиги ыалжыттар бытыгар ыйтыыларгытын биэрин кепсетиге кыттыгын онно бу экранга көстөр электронный почтага суруяңыт биһиги билибитигер кыттаргытын биллерияккытын сэт. Биэрибит бастакы түхүмегер эн остуулуң сахалы астара диэн рубрика. Саха жана бары билер, сөбүлүр, сүгүрүер, сергир кехите. Россия мастер ашчыта, СССРС патриот кооперациятын тойгуна, саха СССР норуотун хайыстыбатын үтүөлэ хулэхите, Россия патриот кооперациятын сайдыытыгы киллербит кылаатын иһин орден кавалера, Российская Федерация эргиенин үтүөлэ хулэхите уонна патриот кооперациятын тойгуна, Франция кулинарная академиятын белиэтин кахайына, саха республикатын өксөкүлэ хулэксиятынан сударыстыны бремия лауреата, уонна эргиенин бачуатта. Хулехите Эльбех кине книге аптара намонна таты лустрын бачуатта хулактага Иннокентьевич Тарбахов бүгүн биһеха ылжыттыр уонна бу рубриканы илен сагалан ытыага. Хотурутагыта Иннокентьевич Саха республикатын бачуатта хулактага үрдүк атын иңерлибите. Онан же биһеге истеңнек эхелделибит. Мактал. Түгенинен туханан Онан дарубияны жолу багарабыт, жыбы курдык вере көте хеджаргар. Беге истин багабытын тердебет. Билигин же саха жонугар идэхэ кеме болар. Онан же бу эйэхэ олох булаахы беребин. Бахалыста кэпсиргер. Жақайдык астанабыт. Дырабылырын күнде телевизорынан көрәчілер. Көрдік тағаны сасқы кейі салбамытынан күйіңі кейі күйбітінден мәліп бәттәр. Инне күнен жәбігі бұл күйіңі тиемміт, күстікі кирек бітініне, сөйбітін ақсанын барытын көрен істен, сұл туырғырын барытын қотанға келдерен, идеғе оңырар бұтын ұжы сүйіске берен оттан ас оңырар болдақ бітті. Онан жәбігін хамай түйел жануғар Түмні түхүйті үдіхе тонғуыта күрдік-күрдәқ білген ұлаққан кампания бара тұрар. Ол күрдік оттан бігеға үгіз ұлыстарға күрдәқ механизированы бойыналар бағылар. Оны тон жоннар сүйелерін астарын білігін онына астаталлар. Иннегінен ары чәпчікі. Болла. Оттан үдіхе дейін хақа кейтігер өрі көті Хемсе, оғол, руға, мия, хүддәк, үйірінен кәмнер өттен кәләлілер әті. Онан тұн бігі бұл күратықты болар, мен үдәе дұғынан кәпсияқпын бағарабын бұл. Саха жона сұлғы да болын, ұбаға да болын, оғанна тұхағас байттағын үшіге әміс ұнақ әті болын. Ол барыта оттан жа барыта үдігелінен, астанан, барыта нарданан, барыта кәлін бігі остол бұтығар маңы ас болан кәлер болуға де. Саха жона барақсаттар, оттан сөйттен ұлар астарын төбетін дағаны, туғында барақ баққа барытын күняқалар, құлғаға да болуын, мұнна да болуын, төбетін бүтінліктің ас астылдар. Оттан құтыруға дейін, оттан Кепсәңе хүддер хүдді ашуға мен болар, онтан құтыруғын бұдбүк сүлдәқтәріне бәті бұхаққығынын онтан оңыраллар. Иннен ғынан бұлыргі жоннар отта қантан тимәқтен еқтәрә. Иннен ғынан туняға, муға барыта бұлыр тимәқ оңғылдардылар әріптепті. Иннен ғынан саха жона сүйіхітін туғындағаны барақ баққа, кені түйітін өңін барытын Тұхаға тахараннар, дірейтін таңа соңастанлар оттан, күн бүгінгі дұлы өл болан олардақ бұтті әпті. Онан че, бұл үдіхе кәмігер еті, мен әтем әті, бігі бұл профессионал повардар, есілі бігі қат жебітігер, мен бұл ұвағабын астыр болдақ бұнда, профессионал кегі боларым бұғытынан үдіхебін, Туақтан барамын, бұл қайым естетікті қанны қағы оңырар бұта құрдат көрі олар дауым дейді. Онан болдағын әйті бүйеке
Hüdde çüge eti uruk tühünçe, ikki tühünçe uan altı hıllakı ustuvut, puvar kapırın vasili eti astı turarın ihi kırağıt. Etinne bihi uvaha etince kaytakından bihi sügenen tuttul vakka, bu has bildi ki ni miyestete barıta o kulinarına askı barıta barar hep de. İşte amın ne diye ilgahın ihin yühün barıtan araram baramıd bu oşağın da tugun da barak bakka gelin suyan taran suvay kutarın suvay kutan kara hanın gar kıratık sığa ben yüte ben össe beyti gar kıratık tuak buspıt Gireçke du buspıt iriz tukutan emye tuhunan kalpahı onuhullar çısnuaktan inginnen iti bihige nuçalardan vanna Ukrayna starttan il bıt receptar bıt ona iti bihige uva havı teti geremye batsar hep diye. Vanna ortan bu tuğu bihi vallana urukka tügar buğarı buğarından tonaran kebi hebit onu iriyene kardahane kini tiritun sarılığı tardan Tuğuk par onunla kiyirer sosutların inginlerin barıtın kırıyan varan hüdde çüvedi ayağın kuhan sirge kurban hirge gölemnen onunla halapanga huğulan tonaran kebiyebit. Ondan kahatın bollahana bihi tuğukta açıvıt kahalan ulağın onunla bollahana tamam iti kıtağına katın Sülen ulan kebi yakın. O çoğu hımnağız ete onunla tuğa kağlar sığata. Onu vallaha ne kıratık evet ruhun hinni gaz gınan tonorağın. Evet valla kıra gınan kırban barın uruliyet kurduk otatılar bardan. İnginden tonoran baran gın emye. Hüdde çüge onunla beyti emye. Kağlar bardak. Belem bilirdi taksan kelerdi. O çoğu vallaha ne ciyaha vakkak. Uyacı konuğa kelle anı türgenlik pilleren onu kırdı olsun. Uşağı kuskan hasta oksar vallaha. Tongmakkun anı vallaha iriyere iriyere tongorda kuna ahın amtana hüter onu bir öydüye kanada. Hep de inne gınan iti iriyene kardda gana ideyeni ya buyurun inginin barıtın orduk. Nardan tongorda kuna açığa hüdde açığa türgen buğalar. Ondan Deyti kararı kurduk, vaha etin hüdde ve vaat etti. Bahala Nikolaevich aftırın kurduk. Emye tonar bakkara sihin etin ulan sülağın. Ondan kıratık oyağın çokaranından tuaktan varan gün oyağıstan ulan. Bütünlüğü tonaran varan biliğin erbiğine nereden açığa Vanlık geçikte takında ciyağa vakka bu haran hakkıydan da hirge duhakka da bu haranga septe oyağızlar takarlar. Ondan iti buğutu netiniginin iti ara arangın ya ondan unuğa hallahana onu minnen inginnen iher vallahan de. Ondan bu may öttün vanna lapakı öttün. Bir haka canattan bilgim mi sorupka ve o. Onan cekini film yenge sandalı breskiye ingin barıtıyor. Barar bollağa diye hep de ondan cinnak. Kungun inginin cebihigi arahını, kulinarını astarı onururgu söptü behendi onuru okutun söp. Evet der, sihin etin acak battağın bilgin hüdde üşüvedik Erbi'nin Sihin unguğun ulan baranlar kıratık, sihin iti kalın tuğuttan kıratık, oyağuttan kamlaran baran kariye diyen oğurallar. Ola atıca kinini çokka eveter Kur'an'a kovardakı böyle barbekü kurduk bu haran. Sirge belemliğin, ondan atının da şaşlıkka inge tuakka barıdılar. Kihi oğurar güne, oğur dağına hüddeğ. Anı itinlik bihi iriyeren onu ottan arardak bütüne bu ikata elbek buyalar. Hep de. Ot kota ağayak buyalar. Hep de. Ondan cebiler bir kurdu ki dehe diyen ottan has bir düğül saka yolu süyühü az tutar yol mehebiyetini dehelener. Ola da bu yolga ottan az yol Deler kıstı rahın bulunan kaha sahalık. Kaha sahalık. Ondan
Мен бұй дәйден тұлы бұ қантан кәлбет әйдер болақына бұ түрк омықтылдары, бұ маңнық бұр әттарға дағаны, монголлар дағаны, өте тоқтыларын идәйден атылдар. Онтан мен хана бар, өте нұлча тұла бейгіттен долғыттара болы еда, идәйден, хем меркенілер түрдері көтті өлалар бұп оланлар, хем мер итінлік тұлы Бейхар ең кәрлілер. Исте қайыңыры? Алло, исте бет? Дұра боларым. Құнтар алыңыры Танелия Нантонова. Бұл телевизерге көре олар, Инокенти Тарбақовы, Улақан Мүхергейхеға көрәрін, кене қамақтынағын, кене хақа омуға, хақа омуға бұйыртынан қалырғар кене ағылығын дикті рецепттарын бақшаңа дере, иді-иддері хақа жылы бар дейханығын, оны кене Хақалымық көйтінен қалар ерулыған қылатта қиынен көрігін. Сол ғиманны кепдіктет жоллақты көріптен. Жәй мақты алар ең кілбек кетігер. Сөп, маға чүге. Жәрі оны түмік бітігер, ән тұғы әтенгеті. Отан түмікпен мен әтекпін бағарабын бары түйем жануғар хүдді әшуәйдік бары күстікі кейірен сайының сөпті қоту оттан. Олаты ақсан бұғытынан баяғыт қалылары сөйгітін, хүдді сөйдік етен әйгі бачаңы дұлы әме үдәләқ өл болуын ден бағаған абын әтәді. Наға жүйеді. Қайдары білген нардан, лұқ-лұп, бағы кәпсәбеккер білген көлі әтшілер түхәрі астаналар олар дейханы бұд. Оның үсік қаракүй біреме ләқпет, Никентевич. Қолыбыра жа, хамай простой қолыбыра бір білуден әтекін әпті. Ота самы барыстуай дейін қалақаты болар. Оны боланы бігі намға үләдіреддіңіне Фресиня Василевна Соколова дейін директор дәғаты біт. Оны боланы жекені әме оға хүджен идеяға күтті әр болаға дейін. Оны көрәті кәт суаттан ду, әттен ду келдерен бар он, оттутлы тұрар оқық пилиттетін аңына хан бар он, онына Бұддықтуақтан, қалақытан ибіт әт әден. Оны әхе оңырын дейін де бейге намға оны оңырар әтеліп. Ол күнен баран бейіне кергелдәк, бәйті тұхынан әме туақ болдаға дүбір үйді. Инне күнен ұбағабыт самай үшіген нестәті құранық шығу құбаттағы ғылытан баран. Білеген бейге реклама. Жәрі әні кентен кедейдіш әбейге ән олаққағын істәрілір бұд, бағалысты. Бұлыргі біл жәкті ақжылың бұралер бұраман мұндатығыр, ұрық қоқсығыл ақжылың олар оғар түвер. Ал жар қайдақы аспыджылың аңар ер анра тағатығыр. Ағасыйлі ақсағала қатанын ақмың өнна қалғар қан тәтігіркен айгірсілік бейлі қарасары далбардақ. Ойын тақсар күнна қоқтан баранар мастақ, олым бітер ұлақ, остан сөтер ұйгылақ. Мұң сор суын алақ, мұр тар бейлі қорты тұру жалды үйдіген ұлықтан бұта бітігі. Орты құрбу жалды үйді өтіп 5-5 ұстарын, ұлық сүйбіт ұлықтырын, ұлың құнымы остын. Арасты бі баттақта қарымы кіржастырым, ұлы ұлың құғыттырым, ұйан көвеспеттерім құрдық. Оллаңнан ұларын ұнылыя тойдақ біна. Кейсі ота кіретінай тікарай қыланна қүшін үргін үтіе яқтар үйіне баппаққа үрдігі апар үйірі ас бұстан. Ұғын су ол бұн ой мұқ бол бұд, кәтет су ол бұн кехек бол бұд. Атым алжанылығына атта қылығы отайын атам ол оқтын, сүгіннен сүкті өз сүді ол ота сүгілінден бол оқтын ген. Орты тұруды ойды оқсығылақ ұлуды олана ой қылыден айынна бұта бітігі. Кені жетәкке, орылыр отыт қонып ұстада оғыстыран ұрдаран, тәптерен дайдаран, аан татылқаны таңнары сатылатан 99 бұрқыды ұғылланан, атына атта қала сағаныңар кәлі тұспы тұруды ойды туынатығыр үктенне. Рөбет өтінің керәбетке қалақ, тұрар тұруялақ, қыстыр кіталықтақ үтіе маңы дойды сетен сілігілен сіредей бітебет. Маңы күтіе дойды маңы ғалларын алаға келері күннік шерттен көштірі болуы ден кетен-кетен пиен кәлбітен мұз сұрын бұлғын яқ. Тоғыз күннік ұсталақ тонтойын логлойын тұрар әбет. Қабарқа кәрдейін күрдік тімір кірілігінен тіңнерілігірген кірбіте. Кем кәлдің кір кейді ұақ, декіргеннен кәм кеге болан берді.
Тыстах баттахтах ты эхтри тобохтах бастың оронга батас кналары төәт. Оңо хас кеке одулан көрбүтә хас кеке хаппахча ана алланаңнан турар әбет. Кейсота кредитный тикаре кланна кышнюргун кинибелеха кимкелен утгыттагана оранталан хоньор кирие боллай. Ал жамматын ген алта хос тимир килие куян ата хоронга аннян кевишпет. Үрелли ветин ген үс хос үрүн көмүс куян тарароңго уран кевишпет. Кытыстылар кыл чопчурда хуатта ху обрата бергетин. Төвөтүн тагыр урумут. Келбенне кийис кыл тиритен уагайда хамчакы хараса хала намгаскатын атаан тагыр урумут. Клан кырктан үтүн кыбынан сыппыт. Сабылан батан санныннагы анныгар урумут. Кирен эрер күн келбенин курдук эдештах, таксан эрер күн сардагатын курдук нурда. Көрбүтере көгөн курдук, барбытере барган курдук, алысына келе жактар. Утуян кырталлар сатарай. Жере. Маннык маны жактар көт ыттаган оранталан хоньор кидекка комоясанга. Эннин бербекке ирени терия. Аннан атта макай дааны тахарыга шүгүн шүктүбекке сүгүдөнү тардыга. Кемин дааны туйбатамыр атта жете ортодойду лууду олана иттенери түхөт. Икки танытын тыха көттөн ус көтөн тыхын курдук күгүнө айтынан барда. Эрду туйбута өтөрду туйбута беллибе тарай бидде хуктан көрбүтө. Кырыктан үтүн өрө туппут, сабылан батан таңдар таяктанбыт. Алтта хос тимир киле куян тире кептен кеппит гелак котун. Айы ота ухуктарын кетен тыллан кабыллан турар эбит. Же. Яны көрөм барын Нургун Батыр хуукурдук диен тоюк таак болла. Же. Бо. Же. Бо. Келаханна кыс нюргун бадур албана кар ай хал болун сон сурахар орой болун албан окуяр сорахкын иштем мин кәлен Олар обун әбәһен Кергеген ахан әттәқа Ахадарай оғырон ахайықы Соғыдық сүйіл жар суққай дәмен Қойғы сүйтар қолығын оқ Доғыр кәпсе тәрі кәлән Оғырабын әбәһен Ге біте-біте хү. Ақтау болдың екен тевеч де күндік әрәтшілер келелер сәрге хиек беріне көрелер ұғыт. Жылырген Нургун Батыр ден олонқытын Жакускай қораттағы олонқы ассоциация білесе дәділі Россия культураға онына спортқа Саха Республикатын өрегәрейтін оны культуратын тұйгуна мәңен қаңылас ұлуғын мәлдәқсі бачоттақ олақтаға. Әнекенте Никел Севич птицын толырғыты көркөрдібет, әйеттібет мақтал болдың. Студияға тұйылжыта тұл білімен доктора, фольклор онына культура кафедратын профессора Василий Васильевич Илларионов. Өте қасырданан, жа бұл Василий Васильевич олонқону джин үйе олонқұттарттан келер олонқоларын магнитофонға ұстан үйетіп біте бұйыл бе ғонсылын туалла. Онан жа бұл олоғын барытын олонқоға анабыт ұчынай болар. Жа Василий Васильевич бастықы Бапрос бұттен қолыбыра ән бұ, ие олаққұттары тұнақты көрбіт, істебіт, алтыс бұт кейі болар болаған. Оның сүддәқ жоллақ кейі болаған. Онтан жа бұ ән бейін, тұз бейін олаққұға қайдақ кәлбеккіне. Оны қағаңғыттың кәлекси істебеккіне, оны таптырға олаққұн таптырға кеміне қойып бұттары. Бағалысты. Мақтал. Жабастатан тұран әйіне сақайрын олықтақтырын, Олонқоны әргәтшілері, таптаатшылары,
Олонко күннере декадада сағаламытынан әғірді дейбін. Онына тәбейдіген олонконы аңдай ду қылан чыпчалынан білдерілі бітін кәніне олонко бүдін тұғықты хүлді әлбәқ тәрәхіндер баралдары. Онына онына бүйілдәлі әхі жаржанлар оттан ұғыс дейін үйрәбіт. Онына сүйім үрдіпіт. Онына бүйі бәбіт бүйілдәлі әнаспіт. Үлебетін оны түміктен анаран көрәбет. Табидлен тұрар бейгі аға көлігіне файқырыстар бұд. Гөргіз Динар Шәргіз, Некенте Василич Пухап, Николай Василич Амелианап, Болонқо, аңдай ду, шедевірі боларғар, тұқты сүйді ұрулақтырын бейгі қаянына білет. Әне тектайық бұд. Онына білден тұрар бейгі таланнақтан таланнақ олонқоттар бұд. Үйелер тұққары саха олонқотын көмбігінігер дұлы үйжек әлбіттірігер бейге мақтына бұд. Онтан мен болуына олонқоға күттім, олонқоңнан жарықтандығым үйен ғара болы ден. Ол күнан баран, ол әсі үйен ғарынан нұра дәттігер. Мен олонқоңы әлбәқті істебет, олонқоға ұғылы бұд кемін. Оны оқа, мен сұнтар ұлғыттан, Сонтары олонқо да үдута дейін аттырлар. Онда бейгі күрі оғыр дәқпітіне мен төл бөбәр, онтар күйкейгер, балық қатар бұққа, бәдірі жейгер олонқолур, әкі жағастар әме бағалдар әті дейін әтекпітіне ада. Құлығыра доғына дейін әме әқкім бар әті әме алғысшыт таңы, тойықсыт таңы, оны олонқолур даңы әбіт әті. Күлгіз қонағы дейін бар әті, етен бағылы мекей үспеден әштен етіпі жүгі ғынағы ғылар бұд. Оны ұттым мен күнлері білер, күнлерге та алты ғыретім. Ол күнен барын мейгін олонқоға файқылорға, осына файқылорға, ой бұк кейінден, кірақсап бұк кейінден. Мен әбәм әкізіне, Яковлевна Илларионова дейін маңнайғы геройнелерден білдестірі. Әлбі олақ ғылың еті, ол күні бейяға сенергер, тұқты үлді әлбәқ, бұлғы сәйіндері, көп сәйіндері, түрдің тұғынан, шықыран тұғынан, ұстуыр елірі сәйіргерім. Мен ұстқы олаға кейдемін еттен істер, онына керек сүйретім. Онтан болғаны үсі, амай мегін файқарист болар бар, тақайбы тұхайбы кейінден Георгий Евгеньевич Федоров дейін, Файқарист қомы әшчі бар еті. Ол бейгі аймақ бұд. Ол кені мен әбәр кілін қонағытан сәргәлдері мен әлбәқті істі бітім. Оны көрге бүгенеш кілін мегін күтті әлбәқті алттыған. Кені лін бейгі сұнтар файқылорын тұғынан әлбәғі сәргәлін тұрабыд. Оны көрге бүгенеш кінігелерін сәргәт әрдіген сәхен дейін. Өгілер бұт әлбәт сөппәт өйелі өгістірі дейін, бұхарыла өз қоғанлары дейін кенігелері етіп ұстапқаға тұрар. Олару мен тағар бұтым, кені онына ұлықандық мақтанар әті. Оны әті бұйыл, мен кені бір үдәтін, онтар пайқылары дейін кенігені бүкіндерге күнсірін көріқті. Оны мен қолабыра кенерге мақталбын, кеніге тағарын. Кенігеға келдерін үйеттіден тұрабын. Жонтон алттуын ағы сыллаққа. Мен Саха Кузудайсыны университетігер, Саха Алатығыр үйеріні кейірбетім. Болғылар күрдің, бейбірі курсқа кейірбетім. Онында онына олонқы күрхуға дейін бар еті. Олонқы күрхуға маңнайғы курстан сағылаған. Хүйді бұтым, әйдімін құрығы әті әтігімін науқандан білініктен жарқтыны әққа дейін. Онына жәмін, жәмін күжік, жә олонқы тұғынан әлбәғі білбітім. Онына ғыр яшчылар, күнігі ұрастырап, суырыным аллағын, көйесап кәлін көз сүйен ұрылдар әті. Жәудіңім аллағына, мен олонқыннан жарқтыны әкпін дейін сана кейір біті. Онына шуталар бұт. Михаил Андреевич Шоросап, Магнайалай бұта, Димитрий Сепанович Макарап Салай бұта, оны Кадышевский Георгий Арманович фольклорға үйрәп бұта, мені хейді үйрәтірім көрдіқ, кені дегісі ақ бұта, оны күнде керақса бұлі бияқа өз көппеттері. Жолдың болғана 6-9 сылаққа, 10 сылан рәттігер,
мен дойдувар хунтарга кайгетиен олорон балаганы маңнайга күндерге расчаба биге алтыныга үйренере тебет хурдак бир биттере эге туура фольклор материалын хомуян кедериңден я анда мен токуй даавтым бу биреме толон кот бие хабар дуйден жолмуттан ипутым анан метрофаза карыш мартынап тен булдырголон кот барын елон кот я онука тегерис тие биттере мен аны күтүп биттем айта фон болсаммын ылга үйөрө халамбытын кенне олон котун ого доолан ден олон котун толору алта жаз Василий Васильевич бехи кепсети билен салгыякпыт бехигин бехиге реклама тактыбыт Күндүк эрчилер келер Сергей Яхбирини көрөлөр огот, же Василий Васильевичтен кепсети битин салгыбыт. Жети эн ого кихи студент кихи быгытынан же иолон кооту истелоронгон туу келекси көлбүк күнү. Жалы Митрофанза кары өкөттө маңдай үлөлөр бар. Кени болон котун оту тагысылдакка биллилак фалкарис Андрей Андрей Савин турбутун билбитим. Ол атып улана кине хоруунан хоруяр, мен булана майтапонга уставын. Ите нука билен турар улаган надалак материал болор деген идеядын. Онда кине олон кулу олорон очота майтапон мандык билинге курдук бул бата капыры сепирис онда кине хөтөл ырылак болон хыңынын нада курдук эте ол хыңатар этин. Жаңна кине кыгыран турбута. Тоди такка мен жаңа уувар харба кирен дак менен токтоттун диен. Онда кине дептим кеже кинилер алар аглук ма коер боллактарына салаңдан бүтүр дабарсын бидде этен кеби яктаяктар. Нан токтото токта. Аны ай бу катыры абай хиргер хиджар болланы эме токтото токта. Ай хиргер такыптын кенде бидде эн токтото токта. Итиндик түгендер баалар аны. Я болорго кетчек тоолар куруп кепсибин. Эх, онна жырыатын тойгун берере ден бетин кенете. Кас персонаж барасы тухнан матыптан мен аны сергебитим. Сеп. Онтон онна тон ол материалдын келен институтка тоттар битим. Ачыларга олонко куруган халяшты Дмитрий Степанович онна шоросап суука тутуп эппите анын суука жан туттарып бар жок биттере бого керерге майтафонго толору хуруйдум дия урок ба майтафон биле кыакыры болан толчу толору хуруй баттыр эбит анан мен бир бастакындан толору хуруй бу курдук саныбыт анан туран бахалетин пестен ажак кайда үтүө ке бар эте быйыл түрөбүтө 10 жылын белгитебит ол буллана кине эдер чаты нуукага тардар үгэстэгэтэ. Үстиэкка дэксэйдэ агарэта олжан элбэкэнэ таппэта, онэ мэгэн бола эппэта. Эн эхил фольклорна экспедицияга кирэн үлэлэс о фольклорда хомуйдэн. Мэн хатарара үйрэнэ гэтэ хэвэлэс бэтэм. Онан фольклорна экспедиция бэтэ. Маны гэл бар устроэдэр хэкэлэлэ качэбэ хатэмдар бэтэм. О качэбэнан майтафонна тэлэс бэтэм. Онна га каңалаһынан адекизанан оннататтан фольклорго мия Вячеслав окрагаптын иккен бир айна сыжып. Жо онна жам Дмитрий Степанович Макарап этитинен Кадашевский Егорий Дистен жачакчы ялон коту көрсөн. Кине олон котун эмие майтафонга толору сурыйбутум. Майтафоным очолорго ите Балаш чечүү майтафон эте, устроит рак бир денточный доводлар. Капырга ойло дир эте. Эгенден эте шаштата кидол кот хуруй бутум. Онда ата Вячеслав манда колбур арары эте, ата мен болгана сюжетин хурыяны бутум. Ано онера эпте о жа эдер ке хер арыгын жа хүдданы дир эккен эрей көрү хүккүн деп эте. Ала ата буллана эн бу үлөндөн жарыктан улхан үлөндө хүккүн деп эппит. Я онтан мен кынаттанан кыжык мен фольклорист болорга биге ананы. Научный үлөгөр тухандаган же. Онда буллана тол бу үлөбүт оңнотур бун улан кулуру мен кинеге та бу оңран тарыга дегер дылы кулура хаглавы дела
түмүктәк булоктак диен. Аны бартына олон хотын сайбын суруй бутун бикини оран тахар бут. Ол долан бу хаты. Аа, ол доланы. Аттан бу кадәр шәхскәй кенин булды аны каңласка олон хыгар бу оран тахар бут. Яманны булдана май да фонттан хурулды бут тексе. Урукка биш кетә тахар тохта үлгәр үләләк. Аны ваха булдана Евдокия Грасевна Избекова олон программата гарап төвендерен асфровкын урбутун институт эдер ошон айдыра макбулёсов жана Дмитриевна Халтатынан баратын урукка таар буттара. Аны мен улан эрдаасы лаатын билде турак инде биле кыйынст бакка көтүп бүттерет багата. Аны бир айны бу үлләбитим. Онда олон кыя болдыргар бу кинигене Ханластар ганан оңорон таарды. Мен бул кинигеттен улус астында бын. Бу мен баштагы олон оттар буттан бир дестерин ну кайга тигер таар буттан кен туттабын. Сап антан ол кудук мен сутра кетта кетти нүрелен рено кагастан келем бар буттан. Онда мен диплом курстуулар бен. Дипломнай үлөлөр бен. Баратын олонко олонкотарга нан сурый буту. Ондан бул мине яха этебин эге олок итинди кылдык таакыт. Бир точкага үлдык таакыт. Ошо бар түмүк таакыт дийек таакыт. Сөлгө тиги таакыт. Яу дийм болгона ите нүрлө битим. Онда халгы мен кимикетта. А баши аны иелон кого биле дарья томскене. Это алтыгын бахалысты кепсере. Мен боллаган эти хин эми хаябы тебе бине. Алтыс тонтыгым да би саңа сага театрга нүр театрга келбеп бер. Дарья томскене гэтте көрсөйөң ол бутты эти сага театрга. Ол онна кине хайдар тонтыгын саардага ди. Кыры бага семи когос мен каңалах эти. Ол күнөн баран карага бурус туваттага те жоголутчу көрөн үтдөгө те онтон жип көрсөйүп бүтүн кенне жекти баата келбек баки аан истемиит тогор сутан ылда хилли битте. Унун аа чуй караганы көрөн турун туура диете. Ону тебе алгыс ту курдук ду дихана бута. Аха, инде кенен аа жоллак буну курук кине аны бар. Кине онну киделек. Мен кине жатта онтон такка кыл биргүлөр. Аа жаңы жамын истебитен бу улхан ялон кот бар ден курак колоро ден ол гана баран кыйын бул бакка жебитем аны үйөрүнөчүм ия струшко жаңы кыя дипломны үлөрүй бута ол бисиндерен кино олон колорун майтапон устуна сагалаптым төт касалон кону суруй бут дак таарлак түлөпүт жандыры жерлерге үлөргө бар буттарын кенетиген устаратым эвте дие беркелен ыңыран ухтаратым анда эти кыркын файкалис бул бут туярва сыдевна майтапон усталар да куна олон колор дария томская дием бар котан калбыта эме кана усур бите ата боготтан туура таккар булу дие оны кидеки на тафай кирис болдуга дие анан дария андреевна жена кинияха мине бегон котун уруйдум оны кингелерин да аны тахардын колугура бу үшүгө үйөдүян кухан кожугур диен кинүш бес жолун кола онтон онтон так колун котун бихи уруйдум мен үксүм айтып куна уруйбутум онтон так ага светлана дмитриевна булана видеодон устубута Оно бу кулбара бу үйөтүптен каста кинигетин таарды. Ол онда эмне тураллар? Бу үшкө үйдөн кулган кочур деп итиники про ныкытта таарын турабын. Онда бу олокка кыар кыз кылавнай бу катты дени эмне майтап оңорулуп тексе. Видео оңорулуп тексе бу киниге оран таар. Жабманда буллана биге билген олонкуну урут биге олонкуну көндүрү таһарыр эп буллак бутна билген тейп дебет да бар билген медиа издание бүгүтнан колобора тексен онна мана сатыл басты бу такылын учалы онна эсе ол тагынан кине олон колу олорорун бу манна туактан компьютерне берсетине береби эге колобора Дарья Андреевна Томскаяны биле катын баары булакытына манна суу табай кытына бу манан пин кодунан кирен көрө кытын са андан кызы ни манан ди биле яка кыгат бах булар бала бих яка боллана
тыына илебетин көрсөн хурьяр кых бар это натамин жолгот ол болду хата жолгот ол аны мүчтө туппакка тоен кинер кытта үлелетим ден астына ханды бун ол мен тын биосун үлеп бер ата табылдым ол оттары олон колорун метафонга хурьян сурукка бишикке тахаран кинеган уран тахар жети фольклорны материаллары анда же анда кайда карайы ден вопрос деген келерди. Эйте, бир жака билин самый устук онна эстеде баарлык. Олон котусуллак программатыга кирген ки бите болом баран. Итасы пробкалан бу про эстежейдик баарлыктен. Укса архив каталлар. Ону бихи хаянданы майтапкон зайп суруулары асы пробкалан компьютерне технология кирлерен үйтүтүк кырынакпайт. Ол бие ха тэд бэк үленэрэр ону кире барта сатабат техниканы баалы кыннада компьютер баалы кыннада он үшөйдик истек кыннада жол бар устуга ата мен боллана ток бар суруй бут текстер бен майтап кунай хурюлар бен барытын институт фонетика тигер тоттаран турабын колгора бу кинига итбеха анан көрбүтүм манна балача элбеге колгораф фанасы сапронос василептен олон кол бар каратаев кенере олору мен бартын хурыян кенерге кенерге туттаран турабын аны кайдакта кенер мәҗәр кыяктарас су аны билген асыпрок калан үйети тиякканада ите бияха билген хоча кайтарылык аны ите айыксаны николай журков ите вопроска сүрдәген токуйдур үлелир баала аны ите экис он сыллак программа айтыны киллерен турабыт анан алгы үлелекпет сап ден сап аны буллагана же бу эдер эддакыттен бүгүнгө диери же бу чинчиен үлелен келдегенди итинне эякасы ким көмөлөхөрү хогдок кияка же кылдыбат үле быхылакчы билден турар хогдок о итекасты хогдок итине кайбат кайбат мен кабандандан үлелдибинден этекмин нада бастатан туран мен үйренәчилерим кимелерлер бу олар мияха кимелер жоктор деген хорыен бүгүн анан агалдым мен дипломниктарым кимелерлер ашпровка оңролдор айта колбурай я сушковат баңгор бута мотя малыша майсы баңгор бута чехидендик уркү деп токта уркү дипломниктар баа дедилер ата диет уркус диеттар билингилер хордак меде кайты эге кенлер куйуп кылак я то куйдаваттар уркулар бол жерде жойдык кеттин да то куйдан оролдор ата ата боолорго мен эренемин бу келен оролдор истендер билген бу билингилерне кайлар доктор бу передачатан туа кенлерге халы дианыбын онун атын билден турар мен диевер опар кула урут буллана олак массия болор айтым условия ооба ата холдогундар мен колобора түйүндүрүп дегачымын эбетер күнүс рубга кытта мына олор мен редактор ослоныр кийрен оонюлор болаллар антан туран олон коттор бол жеберин кыра үгөстаакпын каратаевы дааны василиевы дааны томскаяны дааны барлыгын жеберин кыран устар этим ону кинере мен истулаппыттара онна то кергеним билден тура каханданы онду дир буллакына кине олон коттору үйөрө көтөкө сен чайдатан бростой доост болду чайдатан се василий васильевич биги кепсе тиякпит билген реклама тактыбыт тобит күндүк элечилер ологун баратын лоңкоган абыт ученый кытта василий васильевич кытта кепсети олорубут же кепсетибитин салхаатыкка мин ити бу кыл уулун кытта эн биле атырбыт охуакажы түнкүүхү тоюксут кийини кытта алтыспытын тугуна мен оордакбиттен көрөн билеретим элбакажан кини үнкүүдүрүн оожан оскула кирекбиттен дааны умсуга эстибитин онтан же ол студентажан олон коттору кытта үлелен баран бээм дойдум олон котун атыр олон коту нуротыретин эрге фанасы жибериве каянда көсүбактаякпын диен төрдүс курска үеренажанмын анаан барайжыбытын ол аны ыгатта
olurayta ötağır. Onlar diyen kese püppet. Onlar diyen ata min açılırga ata uqputa uqpulam ben. Bu hayan olan kohta bekken, olan kohta indirehil gibin, olan kohta ustu uqpun bağıram devdim. Onlar olanı kep bita uq, min atay olan kohta uqpun, uqajıppun, toyuk suppun, olan kohta uq bir bəppin diyen. Masta askırda akkastan gırsita. Onlar olanı min Әмі қайда онна әппіта чай нүйраң ары кіребіт, үйренен бүтен баран келер де біте. Оны чай мен өргені ауылсысты бітен, негінен чайдан баран төттірі барарға жұлысты. Оны ойнырым әтті, қай қонан баран бар баққынды өде. Ол ағыта ола кені, бірі хақа кейтін сирінен маңына кетеме қайдыры біт. Ondan ja qonon nalıçı kapsapı kenə baru ha ağlı bitə bolu. Onu vallahana men bu iddə bitəqbim bilir. Hana taqbın ona turdum da. Edər ki evinə sirinə turdum da baran qaldım. Ona nə idi? Ustuziyatlar folklorna praktikanı barar gətgər. Jastır gətdi nallan şeydik. Açanı bilingi sığının bilip psikolog bolup tərəfdən deyir. Psikolog bolup tərəfdən. Üskürtün Zivere vandı mı yakalan kotun hurutlar bu tabi oldular. İte Karatay'a olan kotun, Tomska'ya olan kotun, Martin'a olan kotun. Ben elbək tüyör donca olan kotun da hardım. Ondan bir emet olan kotun bu ka kendike oran da hardım. Evet tabi oldu. Ondan oğunlar bəyata da hızlar bu ta, min de hızlar bu tam diyen tokuydu. Ondan sağmayı hınlık olan kotun doları onu kanına istibikkini. Atan İti ne hınlık diyeyim bu arada. Kim dolar utadır? Karatay'a bağlayı o kavuğu kıtta elbakti bir lebti. Kendi de ben eski studiyen genemiye beyem kaçıvından şalarga festival gittiler ete. Onu bülüğü getiyem ben kürsün turabın. Onunla kalaşıka sepan diyen kültürü naşayını gittan mayetafon ustamın kratı kustu budum. Onunla ülelehiyek bulan ülesbüppet. Onunla kalın aspiranturaya giren baran mağına hettun bir sallaha ustuup bud. Onunla kılgastık ustuup bud. Doğru diye takı gidik sığa gerete. Onun informatör kayan dağını nağıl tuğukadık sağa kimi gara uhullu ustar orduk diye yaka kuruk etebin. Ondan ağın iki sallaha kendine anağın ustuudum. Doğru diye takı pahamindik folklora, naroda, sivir, dayanak, vastok edin. Сирия таққары бұл бұта, онына бейі білінгі олан құхыт олан құхытын тарих тақпыттен құрық тұрыр бұта Николай Васильевич. Ол ең болуына бейі сөбелі әм барам бұт, ол Қартаевы ұстуаққа кейінден. Ол ең болуына ағуын екі ұлаққа, ұруын ақсын негі кенеға тейіп бітім. Онына кенені айтуыр ендігер. Олата олан құны İkimi telefonu tenge tutanların ustumdum. İşte ha meyta buldum, ustum ete. Onda tuta beyatın kıtta olan suruk gibi şikkete harbıdım. Ya onda onlar ulus diyen hak bite. Ya bu olan kalır diye olak tağa bit. Ya bu olan konu huruk gibi şikkete harar diyen bari bit. Tuvakta karaca diyen. Belki rüsvete diyen cenge karaca. Karaca diyen kıyı dakıtına ege Ham bakarlar ulkanı çoğuna bir ulkutun size yürektek ulkanada. Onunla turda ulkanada. Ona o huruyu bu diye kısketin bütün her dolu kini oran tarihe kalıq takı. Min Karatay'a olan kutun üstte iti huruyu tukar kıttı bütüm. Onunla atında olan kutun emeye soruyan kini olan kutun iti pamiyinlik folklorana Rodem Sibir diyen Siriya'a taharan turabıt. Onu bekleden her gavettere. Onda o bir tohutuna bu kimete Miyetin Irgun diyen Tuğrak profesora bu kenolun kutun Tuğrak tıtıl bastan Bülgar'ın Ulhan'ın oğuşuna yüleni huruyen durar. Manlaca minatım oğlum elbakta yaktırlar. O Miyetin Irgun bu günlerge bir yaka ıgıcıttığı kadar. Kine Nikolay Vesilis Emilyanap kini getin tıl bastatı sürüyete yukuska olan ko onda İnekiydi ve siz bu kap monografiyeden onu bu günlerde kendi gelen bir yaka kıttığını ılıktak, bir hasır hür bağısıyla kendini kıttığı kız yoktak. Ondan bu Karatayev olan kutun hatını, onu kendini de anı kahıda huruyu bupput, o barıta bir yaka arkayıfka bağır. Ama edbaktık, Karatayev'e kıttığı lülavetim, onunla
Боронга кине ушуталын ана көсөтүм. Көсөтүм Google-деп деңке жасылын кото, аны кине кебер мекелдер битем. Онда кине кете теңгелон клауд афнасы сопроны Васильевы эме устутум, модер сабатак. Ол за хурыгым институтка баребет. Бит уақтен ме жаудыр олур хаянды болгум дегенди бун. Ажык баатыр деген котун эме хурыг буппун. Оны айталган коттар мияха куруже бер жалдар та улаханды жан баран мияха кеден. Балыга кирелер мияха конун эрен аспыттара. Оны киндерге та мен меже үлләрдим. Осы мен Олон коттар бун кытта меже борто туру барандай дуттан бар ихтар дылы себе туту харетен. Сеп, Дже Василий Васильевич, бүгүн эки бири бите келенген, наха шуйды кепсевиккер. Мактанабыт, Иннокентий Иннокентьевичке олон кон толур бу кремия истеңдик мактанабыт. Бу курдук дарубай чеген чепдик болун биһиги студия бетеге келен эссе дагына кепси серги турун. Билеген биһиги аспыт кем актылгана ген рубрика кебит. Да, спасибо. Сахар Республикатын Верегиритин онны культуратын тойгуна гражданская килбен бәле хаяына менге ханлас улугун бачуатта хулактага Пётр Максимович Тихонов толуру тугар сылгы ола дыры берген олоңкоттан быхатардыгына истек бит билген мандан беге бүгүнгү бери битин түмүктү бит бары этеңгере болуп аныгыз кефирге кирсек кадири. Бұлырғы бұл жағытта жылым, бұлырғы бұрылан мен датыр ұққ шығыла жылым, бұлырғы рұқа тер аспытар жаққайда жылым ағары яндана тахаты гар. Үш сақа үешкөлігіне, төт сақа төрігіне, ұраңқай сақа ұғылігіне, күн өйрі ұғын көстес өз жүхіннаға, үешкен түрен, кілейді етәкті, бүтчінің көрігірі бұйып бастан, қарасың көрі қабырыстан, қалланы ақтаңыраға, қалдастанан қалымтайын, бұлыстақтаңыра бұяқтылан бүтчелін, Күні дейді құлыш үшінді олыр бұты бітігі. Дебандық бейлі әкі қаддық жаған аттақ, суын мұдың сұрақта бұты дейін он томман тілі хиттаққа сылғы олы дүйрай берген дейін. Бұты өкі бір сасырды олын тон ойын тұрын, сүйітер шүйен кішкерген дейін, сүн диз қаратын тұтан тахарам. Үмітті бұт үрдаты қол бұры бұт қомылата, тойын тергі түрірін дойын күні баян кімісті. Ол баян барын, жетін ер кирам барын, Ал отын тегіне чоттан баран. Бұлыргі чаран аяғар, самтар халақ таран аяғар, Аллах атбадыраныр арылақ мүхін айгүшчі күтанан алан. Ал отын ендігер, хұмы күрдіктен тойықты ойы, ол күрдік үрелі олар бұта біті. Де, бұлам, кәр бұғым аласы бұйхаған саға алтан туына жарбанығақ состығына суақан оғуым алуатуым ет Чита оханукан эхкем ондойдум эчита ахан алакчын котун эбеккем алутум эчита ярмаджиам эчита Арылғыста қаян артығын, арыяр күнім болды. Бұдың жылларғы дәрі бір алия бір асты. Дием баран, домтыр қолақ жұрана елттен үш түгіл күтан берді. Ол күтан берімі сор, күлақ соны ұғыр, соғдық дұғыр ұғыр, қара жүттен көппі, қара күрттіге құрды, қаллан қажан әті үргер қапкені қатанырды әм баран, сұрықтақ соғыру қаллан сұманан болуы дейін әргеп аттан баран, түнгіні түнгілікті ата, көс күні күміне ұлата. Әлие деппіде, әмті деппіде, әлеген күмін болын әңілге қалыр. Әмек мәхімтерді деппіде, әмен әмек қыстыр болын әмелге қалылар. Тоң бағы тоңыты деппіде, чарумас болын чүнкін атырдылар.
Алааттан араксан барда, туңдырыттан тәйен барда, көпченнері көбейтінан, қапчанлері қағатынан, айарай олын ампарын тағына лиғы рүй тәлгеетін үйінен, түйіндері түйірді-түйір сасы әрді саппалып-ті саппалып болы тұрпыта. Хей! Но! Жәрі, халғы үсі істек бөтін бақыра бұты. Жәрі, Василий Васильевич, түймеккер үсі қылғастық. Коллегалар барданы, фольклористарға мемәді бейді әтебін әйгі сарсыңыңа қаханымаң дейін. Қығалдар болдағына күн бүгін оғырың дейін. Онына... Масталы дәптә.